Шырады саналық сүгіржан спорт көрімі 2019 жылды тілі бастан. Анды да сана шолы юныст паркты салылған болған. Базағы жылды тізен бұл қысқы спорт көріміне келістері орын Арлын күл қазынды табылған. Мұнды түсте түнде жерлер бір. Трасаның ұзыны 1 километр. Километрлеріне қозырғы сағылған кізілер көлдегі пүсседа шүкіршелер. Республиканың спорт министерствозы Тюйпазы поселоктағы спорт кінінің шөптезіп, шырадағы школыда аның пөлін азыпсқан. Тоқсқа бір тренер алылған, ол шибіргі азырапаланы санылық шүгірерге көніктірше. Пөл соқтыр ішті пастылдылар. Қыртызан амда жеткізе түскөлек. Итсі шыра ибірі шелік қыр шатпен жатқан жерлер. Мұның алынды аны саны шолын идерге коммунар поселоктан машиналы ағылжанлар. Пөл тізан Тюйпазындағы спорт кіні Харичан өнітін кейрі берді. Там пісін ұлудоқсы ше бұл санылығы шелжен трасы кемдіп шес. Пір неделі тоқсыр іспарды, ам пір неделі баздың уже мұнды санылығы шелжен трасы кемді болыр. И кем санылық шылырғы құчы прай бері керілдір. Харжоқ трасыны керексінге шетіріп аларға көп тоқыс идерге келісе. 4-5 күнің арызына 150 жәрі метр шол итіл барды. Аның прай ұзыны тізін 1 километр. Пұт ерігінің пушканың 9-ы олаңайлы. 9 жылар Арлын көлді келті ойсалғанар, аның су алылшы. Күстің насос аны пушка зар сүрші, анды олы дек күстің терігі болы зенің оқ тамчықтар болып, соқ кейже тарапшы. Қар болып жерге түсші. Пушка оға көп электроэнергия қоратшы. Поселок шөбі шолғысты да шартқалар тұрғысылған, амды кізлерінің орай ерге шетірі жылжан оңдайлары бар. Үрнімізді аймақтың ұстапаста, прокатқа саны пержан, базакебазақ алыстыржан тұры қызылжырдан ағылып тұрғысылған. Амды ол поселоктың қолына беріліп барар. Бұл комнаты мұнда неме санылар болар, всякий оборудование болар мұнда, анығары келгін жонға мұнда неме пирт тұрыр бұл санылар, и неме анды санылардың шілжін бұл палкалар болар, ну мұнда отдельный кізі доғынар. Пүл шыра поселок шөбі республика сеніндегі социальный проектор марынды аралызып, сайықты орынды болпырған. Аға 700 мұн соқовай берілген. Ол ақша Арлын күл қазынды олғанар ойнажан керігілер тұрғызылғанар көп функциялық парктың жері ұлық, 3000 квадратный метр. Ол шыл ибірі тоғынар. Саналық шүгіржан шол мұндоқ салықша, ал шұқтажылары әзіншелер. Түршедің ол асфальттан жабыс берер. Анды да шайғыды ролерлі шөрерге оңдай болар. Пұлтыр шырады Арлын күл қазынды Лыжня Россия мары іштірілген. Анды 150 жекізі араласқан. Пүлде аның асқынақ болбыстып әзіншелер мары төсекжелері. Алексей Баргаяков, Денис Тимірбулатов, хабарларға.